Фотографтаабытым уонтан тахса сыл буолбут эбит. Тыһыынча семьяны түһэрбитим буолла. Ремонт хаччытын мин камералым. Хаха хире бар чулуу дьоннору тустан устабын. За границей баран свадьба түһэрбитим. Ытытыыларын устаастым. Фотограф, видеограф үлэтэ наһаа ответственный. Ынырык эппит. Эҕэрдэ күндү көрөөччүлэр, кэлэн кэпсэ сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр фотограф уол Урааҥхай, видеограф уол Петро Оконешников. Ча уолтараттан ханнык паара кэпсэтии иһин биир бисиит таһаалнар ди. Ханна төрөөбүккүтүй, ханна улааппыккытый ол туһунан. Ча, Жека поста. Та мин буоллаҕына бэйэм Сунтаар ууһуттан төрүттээхпин. Түбэй Дьаархан диэн кыракый дэриэбинэ баар. Онно улаатан баран бэйэм Сунтаарга үөрэнэ бүтэрбитим. Технический лицей. Куорат олохтооҕо буолбутум ыраатта. Чэ. Сааһым баччаа игин диэ. 35 игин диэ. Ото мин эми Сунтаартан сылдьабын. Оҕо сааспын Сунтаарга атаарбытым. Начальный класска онно үөрэммитим. Үс нүөмэрдээх оскуола. Онтон уже бэһис класска уже куоракка көһөн кэлбиппит. Онно уже куоракка улааппытым. Бастаан Евгений ыйытыахха ханна студеннаатыҥ, хас сыл студеннаатыҥ? Мин буоллаҕынан маннааҥы физико-технический институту бүтэрбитим. Идэбинэн энергетик буолабын, проектировщик. Но идэбинэн биир да күн үлэлээбэтэҕим диэх. Ну, то практикаҕа инаастаҕым элбэхтэ. Но идэбинэн үлэлээбэтэҕим. Студенный сылдьан эти хаацканан дьарыктаммыт буоламмын, ол бэйэм талыыбын таламмын хаацканан дьарыктанан бардаҕым дии. Но бу үөрэх үөрэммит үөрэҕим билиҥҥээҥи дылы иһин биир ханна эрэ наадыйабын туһанабын учаастакка уот киллэргэ ол мин бэйэтэ анекдоттаах этэ ол иһин үөрэх иһин биир ол үөрэммитим иһин биир баар диим. Аты мин буолаанан АИКини бүтэрбитим. СКД диэн специальная социально-культурная деятельность. Биһи буоллаан иккис выпуск этибит. Ол иһин кыратык арааһынай барытын үөрэтэллэр этэ. Высшая математика барыта, программирование барыта, актерское мастерство, сцен речи, сценарий хуруйар этибит, бизнес-план да хуруйарга үөрэппиттэрэ. Онто билигин IKEA, конечно, СКДлары араартаабыттар, постановщиктар диэн баар буолбуттар уонна менеджер биһаҕына барыта биир этэ. Идэҕинэн үлэлиир дьүгүнүн? Идэбинэн суох, но билигин буолан миэхэ наһаа туһалыыр. Дьону кытта кэстэрбэр, бу сценарий хуруйарбар, эгин барытыгар туттабын. А так мин эмиэ бэйэм физико-техническэй үөрэнэбинэ ювелир кэнигэр үһүс курс устудьуонабын уонна хаддера оннук хэрэйдэххэ эмиэ идэбинэн үлэлээбэтим буолуо диэбит. Үөрэммит идэҥ иһин биир аттыгар баар буолар эбит. Мин бу холобура үөрэнэн бүтэрбитим уонтан тахса сыл буолла. Ол тухары иһин биир бу электрика иһин биир сыһыаннаахтар. Хоть дьиэ ремона буолуун, дьиэ туттааһына буолуун, ол массыынаҕа да үлэлээһин буолуун, бу аҥардас хааскаҕа түһэрэр дьарыгыҥ эмиэ уоттан тутулуктаах буолбат. Вспышка барытын иһин биир билиэххин наада ол иһин хантан да ырааппатахпын дии саныыбын. Төһө даҕаны хаасканан дьарыктаммытым иһин. Ото мин бүтэрэрбэр мин уже бүтэһик курстарга уже видеонан дьарыктан киирэн барбытым. Онтон бүтэрэрбэр уже үлэ, үлэ предлагайдаабыттара. Онтон токуйдаан, өр токуйдаабытым. Тон би видеоны барбытым. Ото биһи саҕана ол били хааскаҕа студенныр саҕана түһэрэ диир буолбакка. Аны рынок диэн хуох этэ Дьокуускайга. Рынок да хуох, интернет да хуох. Ну, интернет обычный адсыл интернет бар буолбаҕа оптоволокно кэлэлигинэн. Ону маны көрбөккү иниҥин. Ол иһин комьюнити бар этэ. Манна Дьокуускайга фотоклуб ЯКТ баар буолан, били ЯКТга фото и видео форум нөҥүө дьоннор хааскаҕа түһэрээччилэр түмсэннэр бэйэ мустаммыт кэпсэтэбит, бэйэбит били ордук опыттаах дьон маннык билиһиннэрэр, маннык түһэриэххэ хайа көмөлөһөн биэрэр этэ. Онон үчүгэй баайта ол саҕалыырга. Ол студенны сылдьан ол саҕалааммын уже билигин та билигиҥҥи кэмҥэ кыратык туох оҕус диэн маннык үөрэнэргэ чэпчэки оҕус. Доступный. Доступный интернет бар буолан. Ол биһи кыратык интернет суох кэмиэр саҕалаабыт буолан кыратыгар. Мин ону мен көсөспүн. Биирдааны туу көрбөккө да YouTube'тан видеоурок оннук оннук. Оказывается, вообще бу фотографтаабытым уонтан тахса сыл буолбут эбит диэн тугуйдаатах. Уу, айака ыра ЗАГСка да кэллэххэ билигин свадебный фотограф курдук билэллэр буоллаа дии үксүлэрэ ынырык элбэх ыалы ыал оҥорон точнее ыал буолалларын мин көрөн хааскаҕа маннык хааллараар игин үйэтитэн үйэтитэн санаатахха баҕар тыһыынча семьяны түһэрбитим буолла тыһыынча буолар буолла улахан свадьбалыын ЗАГСалыын баҕастыын холбоотоххо курдук ааҕабын сезоҥҥа били түһэрэр свадьбаларбын примерно ааҕан таһаардахпына. Хас сыллаахтан чоно хайабыккыный ол? Ото бу барстакы свадьбалар иһин бир студенны сылдьан били табаарыстар ыал буолалар. Олор аны кинилэр туох курдуктар бу? Подопытный кролик курдук буола. Олору түһэртиин, экспериментально түһэртиин. Босхо каччы иин буотах табаарыстар буолбаат. Босхо түһэрэҥҥин бастаан олору түһэрэҕин, онтон туора хатанан иһэр, хатанан иһэр. Онтон дьэ кэлин бастакы коммерческой свадьбабын биһэс курска түһэрдээн. Мин үһүс курстан түһэрэн саҕалыыбын. Эдьиийим камера биэриэҕиттэн, ол кэнтэн биэрбиттэн ол хаҕалаан бэһис курска уже коммерческой бастакы свадьбабын түһэрэрбэр однокурснигым балтын түһэрбитим. 3 тыһыынчаҕа. 3 тыһыынчаҕа онон хассыарда 9-тан хаска да 12 да уһулаата 3 тыһыынчаны вам стипендиям уһаҕана 3 тыһыынчаттан 4 тыһыынча курдук этэ. О, сен биир биир ыйдааҥ стипендия о тоҕо хөрейин диye курдук этэ. Антон Петров хаһан хас сыл буолла дьарыктаммытын хаһан 2014 сылтан устабын. Бастаан булан эми бастаан фотограф курдук хаҕалаабытым. Ким, ну, аҕыйах киһи оны билэр. Фотограф курдук хаҕалаабытым, икки свадьбаны ол табаарыстарым свадьбаларын түһэрбитим. Онтон уже хайдар ханаан бараммын видео быдан миэхэ чугас эбит ханаабытым. Жека бар диэн. Жека бар эбит диэн Фотограф табаппын диэн алдым. Жеканы хиппэдэппин диэн аабытым, рекордун, лиһин видео кэһаабытым. Онтон видеоны хөбүлүүбүн бэйэм, интервьюларбын хөбүлүүбүн, дьон куолаһа баарын хөбүлүүбүн, ол иһин оннук оҥорон. Бастакы видеом 8 тыһыынча устубутум. Бастакы свадьбабын. Ата 14 сыллаах 14 сыллаах. Онно рынок уларыйбыт кэмэ. Хин уларыйан эрэр уже манык переломный момент. 8 тыһыынча, оны мин стипендиям 1800 мөһөҕөтө. Вот, ол иһин ханда о 1800 мөһөҕөтө айкига. Вот ол время манык туха ми переломный момент айки була жута. Долларынан ахтаха 14 сыллааҥы долларынан ахтаха баһам каччы. 1800 мөһөх онтон ол 8 тыһыынчаламам о үөрбүтүм ай. Онтон уже кырдык хаччы мунньунан, хаян, уже оборудованиелаан деген хаалан кирим бардым. Ата биһиха билигин стипендия бут хай шөй үөрнээчилэр ата хеттенейин ылаллар диye курдук. Хорошистар. Аха. Оттон туох тем бар батта отличниктарга повышенная деген. Ха, повышенная деген где-то 15 ин курдук. Хете мин туох тугуар түбэспитим ЕГУттан СВУ болар кемигер түбэспит болан ЕГУ кена стипендията кырет онтон бу федеральный университет болатын икки повышенная быппыт ноябрь, декабрь 10 тыһыынчаны бар. О, бихит манныккана студенттар бары манныккана жалар ресторанга баралар. Ким да столовка хаап болон кабды бу общага мин каябытым. Эйте, бу манна олорон битер битим. Аны столовкага элбэхтэ сылдьыбытырым ол повышенный стипендия кэмиэр отой манныгы дьаан тамиралааңа ин охан тамирала. Бастыгы камерага дигер кири хайын. Канны камера тей кимден кол эжибиттен ыллың нетиңдер же эжиң бэлэхтээте дии. Миэхэ эжиим бэлэхтээбитэ. Эжиим маннык журналлаах этэ. Ол иһин бэтиэр камера баах буолан. Чэ эн фотографынан миэхэ бир көмөлөстен биэрдэҕэ ди. Nikon. Nikon D40 диэн быһылаах. 6 мегапикселлээх. Өйдөөн көрө 6 мегапикселлээх. Билигин телефоннар 12 ди. Сулахам. А, биле фронталка. Ол курдук камеранан ол. Аны кайыр этим. Туох диэн рубрикалаата уличная мода диэн. Ону ууса дьону модный дьоннору тута тутабын. Эһиги чөй атаң нуккат ваннык түһэккитин кыбыстыаппын о ата баран мин. Хатыр ол сагана биле имидж инден оңостуака хажан. Уон өр бай кемнерге биле спордунан жарктан пон спортивный баймын тоқтатым имиджтах. Спортивка. Он кихи келер он дьоннорга. Эгдин терехм бары дьоннор сояллар. Билигин өсөһүн инникке үчүгөйлүк сыяна. Ол сагана кайдар ок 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 ок. Билин TikTok хаян ити оннук же мода болар. Это билигин хо карска олох бутуор ынырыкты киирен каабыл. Эти бу социальный сеть сайдатын кытта ол хана били ВКонтакте генер бар бу наха киирелик тиһаныр. Дьоннор аватаркага диэн били ВКонтакте туттар хаска ынырык түһэллэр этэ. Билигин телефонга түһэллэр буолбари. Ол жано жону модный дьоннор булан түһэрэгэн егин. Бүйдатака ол камера жигинен шөй болбага ди. Онтон куракка Nikon камералаахтарга ях баялар. Тону били объектив ина тастахыкканады болбага ди. Ол иһин ыархан хогустарыта. Аны кайыкпыны вынужденно тоққа кененге көспүтүм. Кенен манна куарка бар үксүлөр кененнер ба. Убайдар еген ол иһин кененнер объективтарын арастахары еген онук. Кененге көһөр бар уже семди. Семди ылбытым. Отон мин болан 2012 жылга ол оҕоломмутум. Оҕоломмутум, онтукпун биле түһэрээрибин. Canon D500 ол ылбытым. Мунньунан хаян, ин стипендиябын ин. Онтон ол камерам хыппыта. Оны табаарыстар метелдер бу хая отон камералаахын бу түчөй ба биһи фотограф бу туох баалсы түһэрии инде. Оннук баран түһэретим. Онтон була кыртык уже устан киран барып бар. Китова инет объектива, просто маннык зум. Онтон ханаабытым хайдары тугум эрэ тиийбэт курдук иин ханаабар. Онтон ол аҕана Красновскай Саняттан Canon 60D тоҕун таһаарбыта объявлениетын атылыыбын диэн. Ону бараммын үйден тиэмин атласпытым. Ону бу о улахан уже ону уже хыналаах буолла дьэ. Ыйааннаах уу уже тугураатын туппу курдук этим. Онтон үһүс камерам буолла. Онтон кыныҥҥа устаһа дьон били монтажтырбар, светокордурбар контрастный хоста. Оны оны били банкетный залларбыт хараҥа баалар этэ олаҕана ол иһин тиийбэт туга исота ген ол иһин ханааммын Sony молото буолбута дии. Ону Sony ылыахпын баардым арай. Ону кэргэмминээн квартирабытыгар ремонт хаччыты мунньа дьыппыт. Аны кэлэн бараммын кэргэммэ этим, миэхэ камера наада диибин. Чэ баһаалыста, давай бу бу хаччынан олорон токуйдаатыбыт. Бу ремонт хаччытын мин камера ыллым. Оччонон таһымым дүрдү, бэйэм даҕаны били стимуллаах да буолуом диэммит. Ону мин киниэхэ эппитим. Бу свадьбаны устам, онтон уже уста сылдьар буоламмына. Оны бу свадьбаны устуом, онно бу ремоҥҥа мунньубут хаччыбытын биир сылынан түҥүннэриэм диэммин. Биир биир сыл кыайбатаам түҥүннэрбитим. Оны рискнули, ону били ылан баран арай свадьбам ох им буола аллаҕынан о арай арай им буолан киирем вопрос ба туран киирем барбыта. Ону уже уже камераны ылан баран биирдэ токуйдааппыт. Арай заказ суох буоллун не диэки курдук арай миин батыннар ким даҕаны диэн. Онтон уже уже все буолла. Камера потом МВД-тан бараммыт килиэп ылар курдук кэлбиппит. Хаста онно 100 бихон тыһыынча албытым. Ханнык Sony-ный? Sony Alpha 7S это бастакы. Оны олох бу былырыыҥҥы лэбэбин кытта дьаһында сылдьыбытым. Иккис камера. Онтон же Alpha 7S второй, второй версияда көрспүтүм. Били 4К устарин диэмин. Онтон онтум 4К-га стоит. Беззеркалка десе. Ага, беззеркалка тыга хохин. Но хим бир хайыр этим бэйэм кытта этжэ жутум өрбай. Уже обновигны ханадан техника мэлбэн кирен бардайын уолтарга атлас. Музейга бастан туттарых муту келин эниктен азым. Өрбан туда жутум. Ча багар хахан эмит бар музейга туттар били раритет бола дем. Раритет бола дем онтон э ладно. Уолтар туханнына дем бересп. Онтон бу холора свадьба сезона бүппүтүн кенттен не холора тугу туга митатын жарыктанар үлэлээхит ту. А, жарыктанаммы? Мин холобура туох свадьбанан эрэ бу кэлиҥҥи сыллар. Это свадьбанан уруттаҕаны сезоннай үлэ. Свадьба бу саха иһэригэр барыта сезоннай ди барыта да. Бу кэлээр бастаан, онтон бу кэлээр. Типа от, от кэмэ кэлээр, отоннооһун кэлээр, саас мастааһын кэлээр. Ол курдук барыта үлэҕэ эмиэ барыта сезоннай. Ол иһин свадьба биһиэхэ наһаа кылгас кэмҥэ буолар. Ити хаамай туга активнай кэмэ бэс ыйыттан балаҕан ыйын бүтүөр дылы буолар. Алтынньыга уже хайаан киирэн бар аччыыр. Ол кэмҥэ дьэ бу кэлиҥҥи сылларга да вообще урукку сыллартан хаалаатахпын мин хаһыс сылтан бу тэрилтэлэр кытта үлэлиим мин холобура. Бу кэлиҥҥи сылларга именно өссө отой онно акциямын уураһатыыбын промышленный вахтовиктарга барабын иҥин имиджевый съемка промышленный тэрилтэлэр кытта. Ой, мен бэт интэриэһинэй. Күнү киһи наар маннык свадьба свадьба буолаһыртаҕынан умайан хаалар. Тем более мин холобура 10 сыл быһа свадьба түһэрэр киһиэхэ кыратык ыарахаттардаах, ол иһин умайбат курдук атын эмиэ үлэни үлэлиир буолбаан. Бэйэм проектаахпын иһин холобура урутуркуттан түһэрэр маннык саха культуратын көрдөрөр баҕар выставка эҥин диэн буолбут хаһан бүтэрэр бэппин ол проекпын түһэрбитим биэстэн тахха сыл буолла булчуттары түһэрэбин сылгыһыттары түһэрэбин муҥханы түһэрэбин уустары түһэрэбин бу бүтэһик съемкам ити Борис Федорович Неустроевы Мандар-Ууһу түһэрбитим портретка это портрет элбэх кадр оҥорбутум онно Кеша Хаталаевтыын тахаммыт кини дойдута эбит ол иһин ыраазаҕа таххан ман хайыахха диэн ол иһин оннук үлэлээх бэйэм били дьарык оҥостор эмиэ үлэлээх буоллаҕым свадьбан свадьба үлэ курдук буолар буоллаҕына эмиэ бэйэҥ туспа эмиэ манна сүрэххэр анааҥҥын эмиэ үлэлиир үлэлээх буолан оччоҕунан били туох интэриэстээх баады сылдьаҕын умайан хаалбаккын хаамый куһаҕан ол били эдэр фотографтары көрдөххө мин холорбу үлэлиирим тухары эдэр фотографтар таххан хүтэн хаалаллар умайан хаалаллар Элбэх баамын свадьбаҕа бараллар, били хаччылаах тиһаныылар буолбаат. Ыараханын иин көрбөттөр онтон биир сезон кэннэ умайан хаалаллар. Уонна Элбэх ба свадьбалаллар. Онно ылан баран бүтэһигэр ол били хатан туттарбаккалаа деген ол умайааллар. Биһи ол атын мин хамаандалаахпын. Медиалаб диэн 2017 сылгаспытым. Это хомуйбутум уолаттары. Ол иһин була блин параллельно икки отделлаахпыт. Коммерческий отдел, он свадебный отдел диэн. Коммерческий була тохтоло суох рекламанан дьарыктанар. Клип, реклама, оннук били проекторы, бэкстейдж усталлар. Онтон мин буоллаана свадебный отдел гыһый барбын. Оту бэйэм хөбүлүүбүн ол дьарыгы, улин свадебный дьабын. Биир төһө даҕаны директор им буолбуппун иһин биир свадьбын хөбүлүүбүн. Улин дьабын. Так буоллаанан өссө былырыын били пандемия хаҕаламмытыгар деген дьон били олор албыта дьиэтигэр. Ол бириэмэҕэ тугунан да дьарыктамах баабыта дьоннор. Ол иһин токуйдааммын онлайн школа арыйбытым по обучению по смартфону. Смартфоҥҥа устарга үөрдэбин. Видеография. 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 Мобильная видеография, да. Оннун үөрдэбин. Онна то лиһин үлэбит хүрбөтүөт час хэтте күн биир тугунан дьарыктан дьарыктан онно бэйэм өссө творческое били хылайа аллахпына нин документальный кинога устарга бараалым били дьон хаха бар чулуу дьоннору тустан устабын кыратык устостабын мунньа-мунньа YouTube канал бар таһааран. Оннук хоора бэҕэр үлэлиир буолбаххынан эн бу хүрбөтүөт час күҥҥэ тиийбэт курдук буолан хаалар. Маннык дьаантай маннык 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 оннук эрэ ырыттаххынан быыс буолан бэҕин сайыннараҕын. Аны наар сайда дьиэххин биһи хообура таах биир барбаппыт киһини хайыннарар биһиэхэ хообура конкурстар игин конкурстарга кыттабыт фотоконкурстарга эбэтэр мастер-класстары кэриэбит игин онно эмиэ туох буолбаады туспа хайдыыга ынырык хайыр үксүн фото бу кэлиҥҥи сылгар хотя фотографтарга аччаата мастер-класс бастаан ынырык этэ бум буола сылдьыбыта. Мин мастер-класс той көтүппэккэ барабарын кэрийэр этим. Ата онно мастер-класска били атын фотографтар кытта көрсөн кэпсэтэн атах тэпсэн олорон кэпсэтэргэ киһи оннукка сайдар именно хайдах түһэрэҕин иҥин диэн буота хайдах обработкалыын именно дьону кытта кэпсэтэххин киһи маннык үрдүүр эбит. Ол иһин таах барбаккын ол хүрбөтүү час инньэгэнэн тиийбэт ол тухар аны мин холобура аҥардас хаацканан эрэ эмиэ оннук дьарыктаммат буолбаам туохтаахпыт кыыспынаан маҕаһыыннаахпыт тибэккэ тыыбыр икки маҕаһыыннаахпыт ол иһин эмиэ онно эмиэ үлэлиигин биир сиргэ маннык обордоххуна олорон хаалыахпын ол иһин наар маннык движение аһа Переключайся гына. Онтон хаамый улахан заказка туһунан ханнара баҕар ол Москваҕа дуу ханна дуу диэҥи туора улахан проекка кыттыы буолуо ол туора улахан выставка ханна ол кыттыһа кытыы А мин самый улахан заказ тем буола да улахан заказ ча оннук маннык улахан проект курдук оҥорбутум ча былырыын туохтарга элгэ угылларга түһэрбитим улахан проект хаста ытырык ыраах маннык вахтовиктарга бараммын хаста күнү айаннаан тиийэммин ол улахан проект киллэрэ онно хаамый били свадьбаны түһэрэр киһи быһыытынан самый маннык хөбүлээбит үлэм диэн за границей баран свадьба түһэрбитим Латвияҕа онно үчүгэй баайдык так невеста Саха сириттэн төрүттээх этэ но бэйэтэ Финляндияҕа олорор онно ыҥыран ылан свадьбалыыбын диэн ыҥыран ылан ол түһэртэрбитэ миэхэ бэйэбэр ынырык опыт оҥордоҕо дии ол опыт оҥорбуттан эмиэ киниэхэ эмиэ махтанабын лиһин биир туох маннык үлэ курдук сыаналаах үлэм диэн саныыбын. Оттон биһини буоллаанан мин икки тыһыынча чэ уһэтте уон аҕыс сылтан маны мечтайдыр этим. Инник за рубежом, мин ханнара за пределы республики бараммын свадьба сто мин диһаныр этим. Тугура баран атын били дойдуну көрбүт деген киһи диэн. Онтон арай ол бидде олордохпунан ити 2019 быһылаах. 19, ну вот точно өйдөөппүн, но ары олордохпунан били олордохпунан Инстаграмга туох директка сообщение. Бэһи 1 сентября, ити март это, 1 сентября свадьба устаҕыт деген, свободный датаҕыт диэн. Ону марттан били сентябрька броннулары, ну это обычное дело, туох такие вау индиэбэт. Ону мин аха свободный бун индиэтим. Ону оллаана прайскытын ытаат диэн Аны прайспын ыттым, пакеттарбытын, пакет тем була биһине, тарифтарбыт, пакеттарбытын ыталаатым, онтон эттиле бу пакет алабын индиэтле. А, ну хорошо индиэт. Но есть одно но где-то. Свадьба вот Грузия болар где-то. Грузия басааты где-то. Оны аха басса гынан баран, оны мен болан биле каддара испер туохтен хадым. Товарыстарым бары бары билелер толунук мечталаахпын. Оны ханнары таб ары кирен көрүн Инстаграм хадда биленик бот курдук. Туга даҕаны киһи хуох короче, барды пейзаж, пейзаж. Мен оларым ханатым, товарыстарым кимер аны, ну, жаберен, жабереннен эреле демен. Оны оланы хадда итагайбатым испер, оны хоруйдум. Чонон туда-сюда проезд бытын бартын төлүүт дедим. Проживание бытын эме. Хаддар жабереннехпин бардым эме бэйэм. Онтон этте. Хорошо, ханналар оты деді. Мен бу Республика Саха-Якутия дедим. Дьокуускай бастаан Якутск диэтим, а это где находится? Республика Саха-Якутия диэтим. Тохтоон эрэ диэт хүтэ алла. Онто хоторуом скрин ытта. Ону улаан билиэппит. Мин эттим ону минимум үс киһи бассар диэтим. Потому что команданы үлэлиир биир квадрокоптерынан көтөр киһи бассар диэтим, миигин кытта оператор бассар диэтим. Оны кинилэр били СДЕ диэн баҕарбыттара. Күнүс устабыт уонна киэһэ монтажтаан көрдөрөбүт. Оны эттим, мин киэһэ монтажтыр бириэмэбэр иккис оператор банкеккытын устар диэтим. Ну, это обязательно диэтим. А улиһин үс киһи диэтим. Ап, хорошо диэтилэр. Онтон ыыттылар, о, билиэккит бачча буолар эбитин диэтилэр. Ону мен эттим, аха, диэтим. Тохтоор, блин, эһиэхэ эрийиэхтэрэ диэтэ. Мин кэргэним эрийэ билиин диэтэ. Арай эрийдэ, нуучча киһитэ эрийдэ. Оны здравствуйте, билистибит хаятыбыт, оказывается, дьиҥнээх дьоннор эбит. Ону паспоргытын ытаҕыт да билет ылаагынабыт диэтэ. Паспорбытын ыттыбыт, билет ылыахпыт, диэтилэр бартын эһиэхэ бартын сканнан ытыахпыт. Ону үөрдэ көттө дьоммор тахаман уже хасныа кэпсээтим барыларыгар. Сразу уолаттарга звоннаатым, маннык буолла, короче, командировканар буоллубут диэн, ону дьон барып, о, диэтилэр, бэт диэн диэтилэр. Онтон дьоҥмор эрийбиппэр, дьоммор эппиппэр, о, мошенниктар буолуо им буолла. Онтон Москва тиийдэхэ көрсүөхпүт диэн буолла. Билиэппит ыллар, чахата бүтэһэр дылы итэҕэйбэтибит. Москва тиийбит, оказывается, Москва олорор ыччат эбит. Ол Грузия баран свадьбалыыр баҕарбыттар. Оны биһини ола Инстаграм нөҥүө көрбүттэр. Үлэбитин көрөннөр, сөбүлээннэр талбыттар. Оннук эми историялар буоллар. А так Инстаграм кырдьык ынырык элбэх возможность биэрэр дии осенен дьоннуун билсэргэ. Оннук. Миэхэ холобура туох атын куораттары кэрийэргэ возможность свадебный фотографтарга myvet.ru диэн это ком буоллаҕа дии. Международный буолбутун кэннэ. Ол элбэх возможность биэрбитэ холобура атын куораттарга свадьба түһэрэр бээригин. Ону билигин геолокациям Казахстаҥҥа да турар. Ыраатта турарбытым хас да сыл буолла. Алма-Атанан турарым. Ону казахтар уоннулар постоянно баччааҥы да уону. Ыһылай буолуор маннык маннык кэлэҕин дуо дииллэр. Мин Россияҕа баарбын сахайрыгын. Ол диэн. Оннук оннук же тема бүтэн хаалара так постоянно зонулар. Оны те мастер-класска ыҥыртаххынан туох бар буолар. Били чат инарыяллар де. Участниктар чаттара иннигин үчүгэй ба били атын дойду атын куоракка олорор видеографтарын кытта кэстээн. Туора ыархама вопрос им буолаллаан онно олоргон спокойно хоруйуоххун эп. Маннык буола компьютерым маннык буолла ини ону кэстээн. Бир опуккун олох бэстэһэ дьаан. Үчүгэй баан. Сайт через тиэтин сайт баар баччаҕына. А то MyVet сайт бар. MyVet фотографтар, свадебный фотографтар международный сайт бар буолбаҕа дии. Онно аан дойдуттан үчүгэй маннык фотографтар олороллор. Онно рейтингнаах конкурска кыттаан хайыгын, онно рейтингин үрдээтэҕинэн онно мин хаамай үрдүү сылдьыбытым Москваҕа топ-25 киирэ сылдьыбытым дии. Онно Москваттан жестко хоруйар буолбуттар. Аны били биһиэхэ манна саха сиригэр туох хылынньыктан хаатар броннулар дии. Ол это билигин кыратык уларыйбыта. Урукку сылларга отой сылынньыттан бары билигин хообура сайыҥҥылар уже хайыылар маннык сайыҥҥыттан эһиил биһиэхэ февральга хабай буолар броннаар гына онно киин курдук уже биллэн киирэн бараллар полгода кырдынан ол иһин эрдэттэн графиккын толорон кэбиһэн ону кыан барбаккын ол атын куоракка ынырык ыҥыраллар оо ону хаалан хаалаан иччи үлэҕэ возможностька ол иһин барарым миэхэ ол кэмҥэ маннык аҕыйах баайта мин табаарыстаахпын Кимран Шералиев диэн Дагестан уола ону кыра дэриэ туохха барар куоракка барар эмиэ Дербент диэн кыдьаас куорат баар онно барар эмиэ графика туолан хаалар эмиэ кыра куоракка оннук быһыбах бары Аны эмиэ Москваттан кини аны международный уровеньҥа ынырык үрдүк рейтингнаах. Ол иһин Москваттан эмиэ ыҥыраһатыылар эмиэ маннык кыан барбат закаһын быраҕыммаан барбат буолбаа диэн. Так видеограф уопсайынан хайаан этэй? Дьиэ кэргэҥҥитин иитэн аһатан олоруохха сөп диэччэҕинэ уопсайынан хааска түһэрэн видео устан диye курдук. Отон туоха Если били эн бэйэн ответственнайдык сыһыаннар буоллаххына, үлэ-үлэ курдук сыһыаннар буоллаххына, конечно, оннук хайыха. Гынан уонна били ну свадьбанан дьарыктаммат буолай, многофункциональный буолуоххун наада. Уонна ардыгар это дьиэбэр кэлэрбэр ардыгар башы дьоммун кытта кэпсэтиэ суохпун били оннук же энергиям барытын биэрэһэн съемка халайаалаан онно халайан элээн маннык дьиэбэр кэллэхпинэ ол кэпсэппэккэ да киирэн кэлиэхпин сөп. Дорообо диэбэккэ. Хамый умнуллубат хабай туһунан Устуукутуй туох билэн туомит случай буолбута буолла дии. Оннук вайбатынан. Туох көрбүккүттэ киинэ Горько диэн киинэ. Бастакы чаа. Ол курдук свадьбалар буолааччылар обычно охсуһуулаа. Остуол үрдүнэн сүүрээһиннээ инди курдук. Кэлин буола илик бутта. Кэлин хо былырын охкуспуттара биири бай. Ону Это меха үчүгэй это пронесло. Оккуһа дьалар. Ону мин таххаммын камеранан таххан түһэрэн киирэн баран. Жени хойутан таххаммын. Оо, хасын көрдөртүөм диye. Уоттара табаарыстара оккуһа дьалар буолбаа ди. Это оккуһуу да буой. Испитчэн ман үтүөлэһэллэр хайыылар иин ньаҕайданаллар буолбаа. Ону мин түһэрэ дьон. Эрдэ били этэбин бартын устабын диэн бартын та оккуһуу диэн санаппаккын кэнин. Хин биир фотограф киһи бартын устаһа дьиэхтээх. Холобура мин свадьба кэлэн баран ол эдэрдэртэн ураты свадьба тула ынырык элбэх баар. Үлэһиттэрэ да түһэриэххэ сөп, оҕолору, кыыллары, айылҕаны барытын, ол иһин тула өттүн барытын ол күнү барытын маннык хаалларар курдук маннык түһэрэн кэбиһэм. Ол иһин тугу даҕаны маннык көтүппэт курдук буола сатыыбын. Оннук. Онтон миэхэ буоллаҕына, били өйдүүгүн? Ытытаабытын. Ытытаабытын. Ытытаабыттаах. Арай буоллаҕына миэхэ туоха молодожены кэллэр консультация. Онно туох диэн баар. Били молодожены кытта обязательно көрсөҕүн устуон иһэр. Вот эрдэ өссө. Ону ола быһаараҕа маннык күҥҥү тааһы, маннык күҥҥү тааһы диэн чөбатык маннык кэпсээн биэрэҕин. Онтон оннук олордохпо невеста этэр. Мин буоллаҕына хайыахпын баарабын диир. Били подружкалар туох баар били встреча молодоженов диэн. Ол буоллаҕына ну традиция бастакыларын көрсөллөр ыал буолар ыччаттар. Ону буоллаҕына хайыылар. Ону оннук гынар ону ол кыыс мин подружкаларбын ыҥырбаппын диир. Потому что подружкаларым бары оннук били иһин би ытыыллар им була эмоционально буолла ну трогательный момент буолла. Дьоммун эмиэ ыҥырбаппын, маамабын эмиэ ыҥырбаппын хоско диир, хоско иккиэн эрэ буолабыт диир. Ону буола биһи эйини устуһудьуппута. Ара булана киирдэ жених мин маннык турабын, жених киирдэ кыыс иннибэр турар, уста турабын. Кэллэ маннык ураһа, он көрүстүлэр, ураһаар хоско биһир турар. Мин Жека уонна оны туохха в углу ыт олорбут ыт оҕото. Арай уста турабын, аны Кыһыҥҥы свадьба Аха, ыппыт ытаан киирэн барда да. Ну, скулит по диэн киирэн барда. Ах, ох, башлах күлэн табардыбыт. Ким да, ну, киһи үөйбэтэх өттүттэн буолла. Оны эргийэн баран мен ол ыт ытыыларын уста эстим, ха. Мопс курдук ытыта. Мопс, мопс, ытыылары. Оны ол ол видеоны оҥором, ол видеоны, ол свадьбаны туох диэн бар. Видеографтарга фестиваль репортажных свадебных видеографов диэн. Онно ыыппытым. Ол үлэм иккис миэстэ буолбута. Россия үрдүнэн. Инник гынан мин эмиэ биир интэриэһинэй момент буолбута. Онтон арай биирдэ ЗАГСка турабын. Били молодоженнар киириэхтэрин иннигэр. Ону уста турабыт уолаттардын. Ону уоллаанан арай миэхэ рациялаах сылдьабыт. Рациянан буола биир биир мен турабын пока наадыйбаккам камерам настройка биир уолаттар тохтоор өр буолла дии. Маны арай эһээти иһэр диэтэ. Ону көрдүм, эһээти киирэн кэллэ маннык залга, ЗАГС залыгар. Уонна маннык чемоданчиктаах кэллэ, чемоданчигын арыйда, уплаха маннык видеокассета таһаарда. Видеокассеталаах камера. Ону бум, штативка туруорда, хантана видеокасс, хаҥа видеокассета, маны распакован, упаковкалаах, ону арыйан баран, уган баран. То хайдара биһиэхэ били эрэммэтэ да хайдах буолуоттар. Олор тугус туохтара диэтэ хола, аны штативка бэт ол видеокассета астуута. Сиэнин свадьба ту ЗАГСатын буолла. Ол ону мен нарезка оҥороммун ол ыыппытым ону эмиэ үһүс место буолбута. Иккис онно үһүс место буолбут ол оһолга. Свадьбаҕа дьиҥинэн наһаа элбэх форс-мажор буолар да. Хин биир форс-мажор буолар. Онно маннык биһи хин свадьбаны элбэхтик көрбүт дьон быһыытынан видеограф даҕаны, фотограф даҕаны психолог курдук ардыгар үлэлиир. Дьону уоскутааһыннаа диэн. Холобура, маннык биир түгэн буолбута неприятный соҕус. Свадьбатыгар тиийбиппитигэр тамаадабыт суох. Пятница күн. Ону хайыахпытый хайаатыбыт дьоммутун ускуталаан баран биир аймах ол свадьбаны бастакы остуол ыытта, иккис остуолга атын тамаданы ыҥырдахтара дии төрөппүттэр. Чэ ол свадьбаны хаалбыта, соһуччу баай буолан хаалла дии. Онтон хассыныгар эмиэ свадьбаҕа бардым. Ону дьэ ЗАГСалаан, күүлэйдээн игин баран бараары туран молодоженнарбыттан ыйытабын тамадаҕыт кимий диэн хайдаары эрэҕэсийэн тамадаҕыт аа бу киһигин диир бу киһи да онтон зоннаабыккыт да диим зоннаабыт да ылбат бүттэ кэлбэт бэҕэһээ кэлбэтэҕэ диим. Хайыахпытый? Отучча мүнүүтэ хаалла банкеппытыгар барарбыт. Эмиэ суоннуу хатаатыбар итэҕэйбэккэлэр ылбат. Ча көмөлөс диэтэхтэрэ да мин аа телефон иэһэ түстүм. Ону ынырык элбэх киһи эрийэн бар аны Диме Дыргинскайга эрийдим. Хата Дима бэт үлэлиир дьарыта. Но мин кыайан көмөлөһөр кыам суох, но биир кыыс баар диэтэ Светлананы этэр. Светлана баарыйын диэтэ. О, нүөмэрин ылым Светлана арыйдым биһини быыһааманнык буолба бу банкекка бараары турабыт диэн буолба. Ханна буоларый банкеккыт ону ол хаҕан хэтин Таатта баан таһа туора банкет Восточная Лилия бар батта. Онно банкетный зал бар. Билигин баара да хуар, ол хаҕана баар этэ. Суу сиин диye курдук. Ол аттытыгар олорор эбит. Аа, А, чугаспын. Билин кэлиэм. Аа, билин кэлиэм. Кыыс совнун өттүн ойутан кэлэн биһиги ойутан киирдибит. Биһи киирэр битиэр кини уже көрсө турар. Ыалдьыттар таһыныы бөҕөтө биһиги туох да буолбатаагын киирдибит. Дьоннорбут киирдилэр. Ол же курдук свадьба бүттэн то невестам ойутан кэлэн о баһыы баһыы байбаны баатын ким даҕаны эрэйбэтэ диир. Оннук буолар. Араас көрүдьүөс моменнар эмиэ буолла. Оннук бүтэн Ол хааллар. свадьбаны үчүгэйдик быыһаан кэбиһэммит хайдаары. Барыта маннык табыллыбытыгар астынан бүтэн барбытым. Ол молодоженнарым кытта махтаммыттарыгар хылай баһыла. Ону этэбин ма? Хата хин били хаастаах иһин хоҕус буоланнар били кэпсэтэргэ үчүйдүк өйдөөбүттэрэ инник буолан хөбүй диэн инникке наһаа маннык истерикэлээбэтэхтэрэ иһин. Обычно эдэр кыргыттар туох-туохтарын өппүнник. Свадьба иҥин буолбаа. Эмоция. Инник маннык туох күн буолбаа дии. Свадьба диэн боростой күн буотах буолбаа дии. Ынырык бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн бара инник казус буолар диэн дьиикэй батта. Ол иһин истерикэлиэхтэрин да Аны иккистээн хатылаабаккын. Аха. Ол дьоҥҥун иккистээн ыҥырбат буоллаан. Аха. Оннук эмиэ момент. Ол иһин фотограф, видеограф үлэтэ наһаа ответственный Ынырык эмиэ. эппиэтинэс. Эппиэт олох. Даже у тю-тю-тю Но. ити флешка ахорох фотографтарга, видеографтарга им буолар. Флешка ошибкалаан диэн баара. Онно эмиэ Ол ынырык дьиикэй тю-тю-тю. Ол иһин олох хаста даҕаны маннык туохтугун бэкаптыгын иин постоянно оҥосто сылдьаҕын. Ынырык эппиэтинэстээх уонна кыра куорат буолбаат. Эн сыыһа-халты тутуннуҥ бүттэ. Иһин биир тарҕанар буолбаат. Бу киһи маннык үлэлиир, маннык үлэлиир, бу киһини ыҥырымаҥ, таҕымаҥ диэн. Ол иһинэн эппиэтинэстээх үлэҕэ үлэлиир курдук сананыы. Ол иһин бэйэҕин эмиэ көрүнэҕин, туттунаҕын хайыгын. Олохторугар биир да буолар түгэни үйэтитэр буоллаҕыҥ дии. Оннук, оннук. Ол суотугар ити биһиги сыанабыт мин холобура анализтыырбын оннук. Биһи сыанабыт тоҕо үрдүгүй? Бары үрдүк үрдүк элбэҕи убаҕатыйын дииллэр этэ. Та билигин бот оннук буотахпа. Ол хаҕана оннук этэ. Билин да дииллэр хоруктар. Хай прайскыт, если не секрет? Секрет буотах буолбаҕына мин холобура прайсым түөрт бөлөх харахсар. Бастакы 25 тыһыынча диэн, 35 тыһыынча сайтаахпын бэйэм Ураанхай.ком диэн. Онно барыта сурулла сылдьар буолла. Ким бэйэтигэр хөп түбэһэр бириэмэтинэн кини пакеттары ылар. 25 тыһыынчалаах, 35 тыһыынчалаах, 45 тыһыынчалаах, 60 тыһыынчалаах диэн. Он бэйэтэ ким хайдах хаччалааҕынан, хайдах ыаналыырынан, хайдах мин хааскабын били ыаналыыр иин дьоннор манна холобура хайыылар бэйэлэрэ. Бюджеттарын көрөн хайыылар. Кэлин онно ити киинэн оҥордоххо кэлин заказтыыллар киинэни. Ол бастаан ылбаттар. Онтон кэлин биир сыл буолан им бараннар киинэ оҥорон баһаалыста биэрэҕин дииллэр. Аны киинэ оҥорон биэрэҕин, аны үөрэллэр аҕай. Били бастаан бастакы сылга ити онто хаартысканы билбэтим, видеоны оһуоба көрбөттөр. Хаддар аны бартан өйдүүбүт ин диэбит. Онтон уже хаҥа дьыл иннинэ туттараҕын оны били обычно обратная связь кэтэһэҕин. Ону хурбаттарын о тугун эрэ сөбүлээбэтилэр быһылаан диэн или ону тура хайдар хайдьаамынык токуйдьаан онтон хаҥа дьыл не обязательно элбэх паки хоруйар о көрдүбүт наһаа үчүгэй наһаа үчүгэй или же годовщиналары көрөллөр хыл буолан бараннар эмиэ наһаа үчүгэй эбит все-таки не зря буппут Биһи хоҕура бириэмэни маннык сохраняйдыыр дьон буолбахпыт. Ол иһин төһө вино курдук көрөмүн хоҕура но хас сыл ыраатар оччоннон үчүгэй буолан иһэр. Хаартыска даҕаны, видео даҕаны. Наһаа Ону аны эн эмиэ архивтааҥ буолуо дии холобура. Мин архивтаахпын бары бастакы свадьбабыттан хаҕалаан бу бэҕэһээҥҥи дылы дии курдук свадьбаларым барыта баалар. Бионча терабайт барыта свадьбатынан туолан бар. Ону былырыын алта сыл нөҥүө алта сыллараа түөртүһэрбит молодоженнарым тахсаннар свадьбабыт хааскатын хитэрдииттэн баҕар баара буолуо диэн дьайбаҕа ыйыттахтара да баар хаалларбыта буой. Бар бар булан биэрбитим. Дьонум отой отой астын ааһын бөҕөтө Ити исходниктарга үтэрээһэллэр исходниктарын. Били дьон биһиги билин флешка биэрэбитти. Ол иһин туох дублируйдаабаттар. Аны флешка анчынан хаалар хайыр. Флешка дьанар. Бүтэрээһэллэрин. Карта Карта мэлдьи. Карт 10 хыл быһылах максимум үлэлиирэ. Ол иһин аны материал билигин кэмэ кэллэ көһөрүөхтээх. 10 хыллаах, 11 хыллаах картарым тыастара ынырык уларып. Уларыйар, уларыйар. Постоянно. Отой нэһиилэ. Ону Биһи били бэйэбит ник фобиялаах буоламмыт. Ол постоянно олох истэ жан, көрө жан. Онтон холор ол түһэрбит видеоларгытын, хаарскаларгытын оччоон оннук ол хаддах упаковкалаан биэрэҕити флешка уонна өссө туһаммыт атын баар буоларду туораны коробкалаах Миэнэ коробкалаах, маннык флешкалаах уонна үчүгэй хааскалары бэчээттээн биэрэбин. Биһи быйыл буоллана хаҥа форматка киирэ молодоженнарга сайт оҥорон биэрэр. Потому что холора биһи флешканан биэрэр этибит былырыҥҥылы. Онтон ол элбэх паайник дьоннор флешка хүтэрэллэр. Ону флешканы били дьоннорго дэриэбинэ ытыахтарын баарал, көрдөрүөхтэрин баараллар. Ону эмиэ эрийдээх паайын. Ол иһин була билин сайт оҥоробут. Туох картка биэрэбит, надо было флешка биэрэбит, ону өссө сайт оҥором диэтэһэбит. Ону дьоннор киирэллэр сайтка ютубунан скрытай ссылканан. Ону ол сайтка доступтаах эрэ дьоннор көрөллөр. Ону сайтынан киирэн көрөллөр. Онтон быйыл хаҥа хаалаан эрэ дьэ. Онтон бу сезоҥҥа, скорее всего, уже это норма вещей буолар ола. Это билигин барыта ол туох облаканнан облаканнан биэрэллэр атын куораттарга. Манна эмиэ элбэх киһи биэрэр облаканнан мин пока облаканнан ити кыра свадьбалар эйин биэрэбин. Хим биир объема наһаа улахан ин Ото мин бир Дьон уонна маннык тутан хабан көрөрүн хөбүлүүр хим биир боростой дьон холобура ол иһин оннук биэрэ. Ну ким хайдах көрдүүрүнэн биэрэбин эмиэ холобура. Ну үксүн пока билигин коробка маннык оформляйдаан биэрэм. Мин былырыын маннык просто облака ссылка берер этим. Яндекс дискин реклама да. А то оны курдук просто оны ссылканы берер этим, онто ханаабытым. А хайдаар дьикти баалаах иннялаатым. Били уже продукт уже сыната чепчикова курдук. Хайда просто баалалар. Онтон ба, ну киран, ну просто проигрывателге көдөрөр иммытта. Онтон ба, блин, сайтын оҥорон биэрдэх өчө ба, ону уже, били, традициялаахпыт хас бидди свадьба кэннити бүтэһигэр биһи үлэлээбит хамаанда диэн фотографтар, организатордар, координатордар, ведущий, диджей, им барыта, техниктар, им барыта хамыт хацка түһүм молодожонна кытта. Оны ахова ол хацкала тоҕоро мин телефонмар бар буоллар, хэ? Тоҕоро оннук. Оны ол Түһэрин наһаа билиэр. Ол хацканы Мин аны оннук киһи буотах. Ол хацканы муну гаһым сайтка. Оны хергиллер ай. Умнас ким буолар, оннук хацкала питти диилер. Ничего бай диилер. Бу отон Жека мин түһэрэр диир постоянно. Мин да. Эн миэхэ дии бу киһи хацката миэ миэхэ бар. Ки архив олақ. Мырааңа манна түһэбин индиэн түспүтэ бар. Бахара да. Мен телефоным ол. Кергендер бат элбэх. Хацката. Онтон иккен тэһэлбэх хавай баҕаны үлэлэспикки буолуой. Иккен бутэнгэ оннук. Элбэх бу. Элбэх бу. Элбэх. Вот би ол команда им вот такой, Dream Team им вот так, конечно, но Көрсөн дьон бээтэ 14 сылтан бахан булла хавайба. Ону элбэх. Часто. Улин часто. Ну, надо ее эми энда. Эми энда инди. Мөҕөттүүгүн иин били быраттар курдук көрөммүн. Эһиги эми келлигитта инди курдук. Өссө хорокка хайды. Пятница, суббота, воскресенье хавайба. Үс күнү көсө. Өссө Аса тикәңле. Өссө 12 час. Пятницаға көрсөҕүн онтон таматаң субботаға ол тамадаң бар оны үйөн көрсөҕүн. Ол уже банкирный зал Ол же буолан. Манна хоноға бакка инди. Оннуга. Үс күнү 12 час учаһы. Онтон ити команда дети итти. Онно медиалаптарга ди қас кытый. Онна қас видеограф онно Элбэх туохтар. паайаларда мен отой хылайбытым биирден. Хатар бары биир маны рубашка бахтар. Бу киһи аһар, онтон бу киһи аһар, бу киһи аһар. Бүтте бүтте эти миньоннор курдуктар. Это чем это? Шүө шүө, конечно. Үчүгэй ха. Ата билим боллан туохтен арахсар. Эрге состав, кыджага состав ден. Ол икки тыгынча уон халтан хакалаан баччаңлы балар. Он по времени хим бир биле хим бир хоро жон хатан калбатин булалар. Атын проектка баралар ин олхем була хим бир эдер чаттарами хомеут. Иккис ну состав инем болалар ола. Оннук болан блин Хэтте киһи, онтон быйыл боллаанан, скорее всего, эрге состав уже били бәйті бизнеске им баран эрэллэр уолаттар. Олиһин, скорее всего, обновление. Быйыл була медиалаб бес сыл бут. Уже Олиһин, де. Да, форма утун олар тут. Быйыл. Кара болмады. Кара боллут. Былырыңы ол бес сыл өһө маган тиит. Онтон быйыл кара. Официан индиян өмір маған рубашка. А, Маған олиһин- рубашканы подрядчиктар бу фотограф, видеограф кеппеп болаты. А. Официан курдук көрөңө хәллер. Оны олиһин бары логотиптах им болабыт. Ол официант деп аттан кудук. Гынан баран били маған үчүөй ден то ити вади кораппыт хайын иин. Оны маған нахан итиппет. Онта хара бола киһи буһар. Но Хара ынырык үчөйдүк көстөр хараны кете хартакка. Ну да, Ырыардар көстүүтүнэн көстүүтүнэн даҕаны үчүгэй. курдук ырыардар даҕаны да. Оны ынырык биле элегантно көстөр. Но итиге бас биһиги тиибит ити оту е ин ынырык тиije кем болар ди онно той онны кыжаанна. Чонтонук темит пока что на пробу хараалар енеребит. Онна быйыл киһибит ну төт бес енере хаалар ола. Ото миэхэ улахан проектка ген свадьбага бэйэм соҕотох кыйам буолбаады. Манна хүүрәҕэй, манна хүүрәҕэ, манна түөт киһин хоббиаан. Соҕотох. А так улахан проектка эн соҕотох хайдах түллээбэтин. Ол иһин ассистеннаах илдьэ көмөлөһөр хайыр техника соһорго хайыр техниканы маннык кинеппиттир буолбаады. Мин үлэм маннык хайдах түһүрүөхтээҕим туһунан өйбүнэн үлэлиир буолбаам дии. Эбэһээт ассистеннаах дьон улахан проекттарга. Ну, били СДЕ оҥорор буоламмын как раз уолаттар хаалааллар банкетка. Уһэтте хылгылы ол 14, 15, 15, 16 деген оҕотох үлэлээбитим. Чисто оҕотох. Биир хыл, биир хыл үлэлээбитим. Ол онно ола били СДЕ оҥорор бар иин бир банкетка устар уол наадата. Ону ол эти группа бар ди WhatsAppка фотограф, видеограф Якутска диэн онно хуруйар Баһаалыста маннык күҥҥэ ким эрэ наада диэммин. Ону кэлэллэр этэ уолаттар, устар ин уолаттар, там опыттаах ин уолаттар, ону кэлэллэрэ олох экспресс мастер-класс хайырытым. Ну, мин били бэйэм көрүүбүнэн объясняйдым. Маннык-маннык бу самый важный моменттар, баһаалыста маны олох хамсаабаккаан, маннык устаҕын эбээ поздравлениетын башы камераны тыппаккын, чокко турураан, ну устаҕын диэн. Онтон зумнарынан оонньуур хөбүлүүр дьоннор бааллар. Он зуму не баһас тытма ин диген. Оны хап хорошо ин диэн. Онтон билим СД оҥоролор өйдөөн көрбөккүн буоллай. Олорон олорон онтон киһи материаллаан киниттен картка барагаар көрөҕүн дьэ олох маннык олох дискотека буолбут буолар да олох маннык шук шук зум да буолар ол иһин ханааммын мин бэйэм дьон наада иттемин уһун таһыга хомуйбутум. Чэ онно то советы молодежонам хаҥа ыал буолаары хыджар маннык кыыстаах уолга маннык туу советы этии маннык даже маннык кэтэр платьеттан туфляттан хаҕалаан хаддахтама да талалларын хаддах зал хаддах зал хайыыларын Дьиҥинэн Открывай. бу хойукка да координатордар, организатордар бу кэлин кэллилэр хэп Дьокуускай рыногар. Оһугардан жа фотографтар, видеографтар бартын баар. Эһиги маннык этиэххитин хааска көрдөрө көрдөҕүн бу платье үчүгэй баа көстүөтэ, бу букет үчүгэй баа көстүөтэ ди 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 ман бу ойуурга бу үчүгэй көстүөтэ диэн быһаарар оннук сүбэлиир. Тон билигин сүбэм жаҕайаан ол координатордар, организатордар ол кинилэр сүбэлиир үлэлэр бу. Бу подрядчигы таллахытын үчүгэй диэн маннык айыллар. Но һин биир мин хааска түһэрэриппинэн сүбэлиибин постоянно. Холобура дьон хааскаҕа наар түспэт буоллаҕа дии. Ону бастакы өйдүүбүн. Киһи бары фотомодель буотаах да ким эрэ кыбыстаар, хайыыр. Ону хаам үчүгэй маннык тренировка бу зеркало утары тураҥҥын кривляйся гэн диир маннык. Эбэтэр икки буолан туран сыллаһыҥ, хайааҥ. Ол бээҕитин көрөн туран ынырык үчүгэй били ракурстаргын иһин өйдөөн хаалар буоллааҥ. Уонна элбэх маннык свадебнай хаасканы көрдөххүнэ киһи визуально же өйдүүр буолар буолбаады. Маннык түһүөххэ Насмотренность. Хуох представление бар буолар. Ну да. Оннук түһүөххэ бигин диэн. Били эр киһи холобура туох бу бээтин бээтинэн тугуй оо биин диэп хааска түһэбин что ли ин диэп курдук оннук обычно хаҥараллар ди. Оннук ховор хаасканы элбэх көрөн представление баах буолбахтарынан ордук туох чэпчэки үлэлииргэ. Ол иһин наар ол хааска түһэр молодожоннор бары бэһээт ону сүбэлиибин. Онтон кыра эмиэ дьиҥинэн сүбэлиир ынырык элбэх буолар. Маны ылыаххытын наада кыра били деталигын түһэрэр буолбахха бу маны наада, кольцо түһэрэргэ бу наада игин диэн маннык хайа. А так улахан сүбэлэрим обычно бу хааска түһэрэр ол свадьба. Сиэркилэ дьарыктаныҥ диибин уонна ол хааскалар элбээк ыраһатаан диибин. Оччоон чэпчэки оҕус буолар диэн. Отон мин буоллаанан Просто баатык чек-лист оҥостаспытым. Эрдэ бэлэмнээспитим. Онно возржана кыытаһым. Копировать ставить. Отон оформляйдаан баран ыытаһым. А так буоллаанан то били иһин би умна иһэллэр. Этаҕын этаҕын, оны хуруналлар, онно день свадьбы кэлэннэр, о, там кольца дома забыли, индия кудук баалар. Онон куматтан ыытаҕын, оны бэлиэтинэллэр, плюсик туруораллар. Вот, а так мин хүбэлиэм этэ свадьба, день свадьбы дии, это вообще свадьба. Эрдэттэн бэлэмниэххэ наада. Спокойно, чтобы били ыксы-ыксы буолбакка, спокойно биир маннык, маннык, уонна туохтулар хоро дьон маннык диэн хайыыр. Опытный бу видеограф, фотограф, координатор наата хоох дииллэр. Эдэр дьоннор эдэр эдэр взглядтар наадалар дииллэр. Ону буоллаанан ылан бараннар ардыгар аһыйаллар эмиэ. Хайдар о там тут накосячил, там накосячил. Ону буоллаан то биһи пеппи биһи обязательно биһини ылымматах, конечно, но хотя бы биир эмит били командаҕа опытный киһи надо, специалист. Опытын биир элбэҕи быһаарар. Потому что биһиэтэр бу курдук свадьба диэн ынырык эппиэтинэстээх бырааһынньык. Холобура, ону биир промо оҥордуҥ вообще хыбайба хылбаабын хөп диэбит курдук. Устубака. Арды мен наха хомойобун. Биир опыттаах киһи, биир опыттаах киһи биир баланс тутар дии холобура. Биир быһаара. Миэхэ холоро эдэр маннык фотограф им буолалар, паары тураллар. Оччоҕуна мин кинини көрдөн ыйан биэрэбин. Маннык гына маннык или манна барабыт прогулка манна прогулканы им билбэттэр ханна примерно били Хацка кимиэхэ эрэ көрбүппүт индия курдук игин. Ону хорох локацияларга буоллаанан ардахтаахха үчүгэй локациялар бааллар, либо күннээх күҥҥэ үчүгэй локациялар бааллар местностер дии. Ону эмиэ быһаарабыт. Оннук эмиэ нюанстарда элбэх баай. Или маннык били кыһын, хайын индия курдук, допустим, ханна эрэ үчүгэйдик көстөр индия. Ону а так оны самое главное кыбыстыман биир биһи тугу да куһааны устаһаты балааммыт суох. Ол иһин хайдах бааргытынан тугу кэпсииргитинэн кэпсээн иһин туора сыыһаҥ ардахыттан иһин биир монтаж диэн баар онно барытын вырезайдаан хайа көннөрүн чочуйан самое наадата диэн били эрэбил эрэниэхтэрин наада да оннук самое главное Холобура өйдөөбөттөр били биһиги көрүүбүт атын бу маннык рамка иһинэн көрөбүт буолбаары ону маннык айылҕаны көрөбүт маннык көрдөхпүт үчүгэй баады көстөр бу өттүн көрбөппүт буолбаады ол иһин бу иһиргэ түһэр ону хорох манна түһэбит да индиэбит буолар Хам мусор элбэх баабыт да манна хайдах дии Падрам баа дии ба Ону били биһиги опытта мин холобура опыттаах киһи буолан маннык көрөбүн бар. Бу бу уголга түһэрдэхпинэн үчүгэй баахартынан таххар диһэн атыны көрө хатаабат буолаан. Ол иһин туох наада? Эрэниэхтэрин наада. Обязательно. Оччоҕонон били бэйэ-бэйэҕэр эрэнэстэххэ. Уонна биһон бырыһын хин биир туохтан эдэрдэттэн тутулуктаах буолаады. Үлэ хайдахтаххара дии. Биһон бырыһын биһиги бу устааччылартан тутулуктаах эмиэ. Ол иһин эрэнэр буоллахтарына дьэ үчүгэй үлэ таххар. Обычно били эрэммэккэ им буолбахха кыратык ыарахан оҕус буолан Ону били арыйаһатыырга эмиэ бириэмэ баранар буолбаа дии. Энергия эмиэ наһаа баранар. Чонто ти локацияларга кири хади. Обычно онно хаддах локациялар наһан жаачыгыты. Хора. Онна туох, если не секрет, маннык Петя хайдах локациянан хыджаачы топ топ локации типа Дьокуускай иһигэр оннук хаамыан таһаджыбыт түспүт локациялар иин. Урут куоракка түһэрэр этибит дии оһуоба. Ото обычно били площадьтарга Куоракка түһэрэн саҕалаабытын. Саҕалаан. Куоракка мин бу свадьбаны түһэрэн хаҕабырбар бары куоракка түһэрэллэр этэ. Бары это площадь Ленина, Аржанка. Түһэрдэ ол 14 сыл деми түһэрэллэр этэ. Эти институт мерзлотоведения диэн баар мерзлоткаҕа. Онно мааман фонугар түһэллэр. Ону өйдөөбөт этим. Тоҕо эбэһээт манна түһүөхтээхпит. Чэ ойуурга бардыбыт диин. Онно дьэ ойуурга барар. Э ойуурга тууганы барабыт диин диэн курдук хайбы. Ону Покровскай тракка баран түһэрэҕин. Билигин ити 12 километр барыта дьиэ буолан турар. Ол онно киирэн түһэрэҕин дигин ойуур поляна ойуур буолбаады. Ол саҕана. Ону көрөм аа үчүгэй баайбыт диэн. Ону кэлин отой ойуурга түһэрэрбин сөбүлүүр буоламмын уже оннук тенденцияны киллэрэн киирэн бардам молодоженнарга. Уонна исписээн иһир көрдүүбүн. Солоох буолун да айылҕанын кэриэмин сир көрүм. Манна үчүгэй буолуох эбит, манна бассыах эбит диэн. Жека ник туохтаах бэйэтэ. Билигин бүтэһигэр бүтэһигэр билигин туох точкалар ити ойуурга түһэргэ эмиэ точкалар баар курдук буолаалар ити площадь Ленина, Аржанка диye курдук билигин баронна хыджан түһаатыылар. Ол орто дойдуга кытта тиийэллэр харыйа ойуур баарын иһин, кэҥкэмэҕэ тиийэллэр үрэх баарын иһин, кумахтаах эйгэһити жатай кумаҕар таҕыстаҕына киирэллэр иһин диэбит курдук. Эбэһээтинэл маннык айылҕа уочараттан бу ботаническай саады кэлин наһаа тэпсэр буолан хаалбыбыт. Былырыҥҥыттан сабаҥ ээстилэр. Та биир өттүнэн эмиэ өйдүөххэ сөп буолбаар. Греһэ ыппыттар Грес далааҕа. Грес далааҕа эбэһээт онно биир точка баар үчүгэй баай маннык мыраан үчүгэй баай көстөр. Онно уочараттаатын. Аха, уочарат буолар онно. Тиян уже свадьба. Табагинскай мыска эмиэ буолааччы уочарат. Элбэх баа свадьба Билигин Кангаласскай мыска карьерга эмиэ уочарат буолар буолбут дии. Түһэр атын молодоженнар кэлэллэр. Ону була били хайа тут били банкетный зал ханна баарый? Ол ол аттыгар жаатыы. Потому что бидде буолла мин Ото били эдэр этим, хатан бар билбэккэбин дуу, хайдах дуу сыһа баар эспитим. Маршрутум итииптара. Ну ола туохха барбыппыт. Банкетный зал «Белые ночи» те, биһи ола Покровская тракка барбыппыт. Биир түгэхтэн биир түгэххэ биир түгэх. Ону Покровская тракка тракка чубат түстүбүт, час барды. Бириэмэбит. Ну, бардыбыт банкетный зал час чааһынан тиийэр, ну, теоретически тиийэр буоллахпыт дии. Покровская трактан ол «Белые ночи». Ону ола биири хайаатахпыт, не учли, пробка этэ. Ол жеке ба пробка буолаалла, да икки чаа олоруппут. Ону хойутаан ай тиийбиппит. Ону хаты туох молодожён туох диэтэхтэрэ. Гынан баран тоҕо кентэн уже били «Белые ночи» буоллаан ол диэки дьаатыгын там Креста холбоо диэккэ, ну, банкетнай туохтан биир залтан тутулуктаах. Тайминг, тайминг диэни тутуһабыт. Тайминг баар. Потому что өссө би эрдэ бүтэммит, кэлэммит оборудованиебытын ыраастаан быыл иин баа буолар, песок иин буолаалар, оны ыраастаан молодоженнар кэлэллэрин биһи банкеттин залга уже тураммыт устуохпутун бэлэм туран көрсөхпүтүн наада. Оформлениени устан. Аны ол көрсөр кэмҥэ ыалдьыттар эмиэ кэлэллэр, онно эмиэ бэйэтэ туспа туох эрэ буолар. Историялаах эмиэ. Ону кытта эмиэ үлэлиигин. Ну, бартын историяда. Онто биһи били хата Жека Петелы команда оламмыт үчү мин успейдаадахпынан уолаттар манна тиэ тураллар банкетный залга банкетный зал тиэн устаһа дьаллар отдельно онны гына үллээччүт чанны аны туох ти устан кэлэн бараҥҥын 11-ге имбит аҕам ба ди кэлэн файлларгын хөкөхүн хасын бэлэмнэнэ бар түһэрэ барар буолбааҥ ди ону дьиэҕэ тиэҥин түүҥээҥҥи да буолуо хааскаҕын били туохха компьютерга бараҕа бараҕын зарядтана ина бараҕын отой хойуту тыйаабаан бүтэһигэр ынырык эрэйдээхтии оннук. Ону туох били бэйэм хайдар оннук буоламмын кэлэбин били это били свадьба устан кэлэбин хасны эмэ свадьбаах буолахпына түүн олох начеку утуйабын да подъездка хас киһи хаампытын истэ сытабын хайдар оннук наһаа киһи усуһун иһин албат. А туох хин бир миэхэ эмиэ манна эппиэтинэс баар буолан долгуйаҕа нигин. Бастакы свадьбаҕар диир курдук каждый раз каждый раз оннук свадьбаҕар оннук кэлэҕин. Долгуйан эппиэтинэстээх буолан. Ол иһин утуйаргар эмиэ били переживай деген дии. Молодоженнар вообще утуйбаттар дигинэн дии. Утуйбакка дьабыт энергетик тык тык хаайа хаайа барда. Ол быһыгар эмиэ кэлэн А, вот, молодоженнар. Хайдах даҕаны ол хывайбыккын иин артыыстыахха эмиэ наада билес. Төһө да сывайбыккын иһин тулуйаҥҥын эй, я веселый диэбит курдуган. Мен били обязательно көрдөһөбүн молодоженнартан день свадьбы максимально утуйа сатаан диэн. Вот им би кыллыбат гынан баран хотя бы үчүгэйдик хассерды туран кэлэн аһаан диэммит. Потому что обеты хохаджабыт ардыгар. Онно эме болор. Лин обязательно энергия бүтэ алар, эбиэттээхтэринэн игин. Онно кырдык нервоз и начинается. Лин обязательно аһаан дии. Онтон биһи били аһаабак көрөлииргэ үөрэнэ аба. Но. Вообще аһалкан айба по. Мин наоборот ахатап хайдар тугум хабыллаалар курдук. Тугу уже бутараалав нин улиһин бастаан бастаан аччык били бастаан үлэлиир хагалыыр ахпатахтан өһүргэниэ хайын курдук аппатамаан астугар үлэлиир курдуһананаҕан игин то студеннер үлэлиирдэх онну курдук хайдар пакет ас туттаран ыыталлаар игин. Блин, оннук кылалар бутта. Билигин миин көрөннөр гамматтар быһылай. Я оннук кылаатылар постоянно. Би постоянно. Бу бахын надо дине пакет. Кичиге ровно туох бу ди. ЗАГСа кеме ровно эбиэт кемигер буолан. Оттон хайдар күнүгө жан кинилер кытта, оны молодожённа хайдар уже брат балты, убай эжей курдук баалар. Самай проблема кэджигите свадьбаҕа үлэлииргэ подрядчиктарын умнаҥ аһыллар хаталларын. То сороҕор эһиги миэхэ маннык баарыта биир ото урукку свадьбалар бар. Эһиги гонорар ваат онон аһыаххытына. Ман аха. Все бу атын дьон аһалыга диэн. Ту миэхэ биир доннук диэбиттэр эмэ. Хаччылааппат диэн. Биир товарищпыт Нюргун Тимофеев. Нюргун Тимофеев быһылаат. Данилов Жека это маннык бутербродтаах диэн аҕыбар бут этэ диэн. Бастаан оннук да хайдар оннук Эмми киһи киһи атын атын була. Ора дьоннун кили. Бу дьоннор хамнас күлүллэр, ол иһин кинилэр аһаты хөп диэннэр. Просто хассы да тоҕустан холобура киһи 11 сылдьабыт. Ону или даже аҕыстан индиар дигэр. Ону физически просто энергиям бүтэ аалар. Ону били өйдүүллэрэ аһыы оруктара диye. Хайдах да аһыы олорбаккын урукку баҕар били свадьбаларга фотографтар аһыыллара буолар, аргылыыллар инниэн маарыта. Биһиги бу аныгы фотографтар, видеографтар вообще нукамап. Кыратык уу иһэҕин уонна туга баарынан хабыылыын уонна үлэлиһи дьаҕа буолаары барытын. Миэхэ биирдэ балык биэрбиттэрэ. Чиит тоҥ балыкта. Ох, туох. Карась. Жареный. Онно хиэдиэн уже буспуту дия. А, мин дьиэҕэр биэрин ыыппыт. Вот, как раз он кэлбитим. Маннык били подрядчиктар столларыгар. Ону оллаана туох хобо хобо баахытар. Это дьигинэ үчүгэй буолла, это, конечно, үчүгэй. Били спокойно хеджербит өтөл спокойно олорон хиэтип була. Ону хобо ба, ону уу ба, иньгана то вроде бы хаппыттар, вроде аны бэйэн хаабаккын инде. Оннук имен буолааччы. Дьигин раз раз. Аны били кыра дьонноох свайба голлээтэххинэн Биирдэ маннык свайба буолбута. Тоҕус киһилээх, ахыс киһилээх свайба этэ. Кэлии нуучалар аэропорка үлэлииллэр. Ол иһин били аҕыйах коллегаларын ыҥырбыттар. Уонна биир балтыбара кэлбит быһалаах этэ. Чочур мурааҥҥа буолбута. Ону тохсус киһилэрэ мин. Ону түһэрэ сылдьабын иин. Аҕыйах киһин түһэр да түһэр буолуо. Тугу түһэрэ сылдьаҕын чэ олор маны жених аттытыгар олордом аха бардар олорон онну иим болар Гүннүк ахайга үтти аҕыс киһи плюс тохсус эн туох Самое элбээбитэ 305 иим боло түһэрбит киһилээх свайбан түһэрбитим хаам 305 400 эбитэ да 400 Ити Леша буоламмытын түһэрбиппитти Сардаана Сыремьянчикова свайбат. 400 буолбаду 300 400-тер булааччылар. Улахан икки Белые ночи уонна София. Софиян икки тугулбуттара. Икки зал Икки зал. Били ити ити эти локацията үчүгэй диэн бииргэ тураллар. Белые ночи, София, коридор, күүрһэдьаан, Софаенна. Чо, Белые ночи элбэхтэ иккиэн дьүүкүп буолан Аа, били соседтыгын Белые ночи үлэлииллэр бу Петяба биһиги Софияҕа үлэлиибин. Түннүк аан арыйар хай Хайда хавайбаат эйне бейтаан хайда настроеният үчүгэй да барыта үчүгэй да. А так инник хата бидде боллаанан туох ити бидде бир оператор хүрен кэлэн миэхэ онно флешкалаахыт туолаттар диир. Флешкаты бүтэ албыта. Оны флешка суппут. Онну иин хаяччыбыт. Ото үчүгэй били банкетный зал чугаһагын. А, онно вообще биһиги аҕыйах буолан бэйэбэбитин иһин бир көмөлөһөн, маннык билс туухар хуох буолан, Но, конечно. Маннык бэйэбэбитин перекрывайда маннык үлэлиибит холобура. Миэхэ холобура туохпун ханныга эбитэ бу хас сыллаах эбитэ ырааттаҕа туохпун зарядникпын умнан ааспыппын уолаттар аҕалан биэрбиттэр. Но. Онно киин буолар. Онно киин бу. Штативкун умна эһэҕэ онно камералар, онно группа хоруйар, группа баранылаан. Аҕыйах буолан били. ЗАГСка постоянно маны хаалларам. Или хүрэ дьон суматоха болла. Или ханнар ол ол же локация ойурген штатив интер болар. По-любому кименер алаган онна хуриан группа. Кэлэн ылаллар эми. Советы начинающим фотографам, видеографам. Хадда хаҕылыыллары, хаддах биле туохтарын этэ оннук стиллэрин булаллары, хадда биле свадебный, предметный туора фотограф буоллары игинча. Мин сүбэм диэн отой аҥар кырыттан түһэрэн киирэн барыахтарын наада. Барытын түһэрэ сылдьы. Онно холобура бэйэлэрэ маннык сөбүлүүр туохтар баар, портрет сөбүлүүр буолуохтара. Баҕар документально түһэрэллэрин сөбүлүүр буолуохтара. Баҕар ол таптаһар дьон түһэрэллэрин сөбүлүүр буолуохтара. Баҕар вообще атыны түһэрэр туоҕара таахтаах. Ол иһин барытын түһэрэн көрүөхтэрин наада. Бэрибиэккэлэнэн бэйэлэрин холобура. Мин эмиэ студияҕа эмиэ үлэлиһи дьин свайбаҕа улаханнык хайаабат этим. Онтон ити табан-табан свайбаҕа кэлин көһөн игин ити бэйэм буоллаҕым дии. Ол иһин төһөн үлэлиэхтэрин наада, түһэрэн элбэхтэ күнэ түһэриэхтэрин наада. Оччоҕуна киһи маннык талаана аһыллан киирэн хас биирдии киһи талаанна. Ону арыйыахха наада холобура. Ону хааскаҕа мин талааным сытар диир буолхан өссө туругуран туран үлэлиэххэ наада буоллаҕа дии саныыбын. Сүрэҕэлдьээбэккэ. Ону аны результат ол ыраазы маннык аҕыйах кэминэн кэлбэт буоллаҕа дии. Элбэхтэ үлэлээтэххэ кэлэр. Онтон толлубак любой үлэҕэ оннук буоллаҕа дии. Холобура ол иһин толлубаккаҕын эн үлэҕэ лээҥҥин бэйэҕин көрдөрүөххүн наада дии. Үлэлиэххэ наада просто. Оннук. Биһиэхэ холоро командабытын стажировка кэллэр уолаттар. Аны кэлэн бастаан свадебный курдук көрөллөр. Онно интэриэһинэй баабыттаа индилэ онто кэлэллэр онно кинилэргэ быдан постановочная ник сценарная игин үлэ үчүгэй буолар. Оччо биһи кинилэргэ реклама араазы тээһэбит. Һин биир оннук били талааннаахтар гынан баран ол талааннары чочуйан атын-атын көрүүлээх стилээх дьоннор буолаллар бу. Дии. Блин, биһи бу свадьба туһунан бүгүн кэпсээтибит. Гамма һин бииринэ видео, фото свадьбаны бите албат. Оннук. Араас-араас бэт стиллээх бу хол биһи видео буолла постановочный диэн бар, он репортажный диэн бар. Мин була билигин репортажка үлэлии дьабын, гынан баран һин би постановочный эмиэ тутуһабын, оҥоробун. А так хорох дьоннор буолан, хорох видеографтар постановочный онно бүттэ. Мен холобура Туран берелер. садика кубарыттан ураты барытын түһэрэмин быһыба. Даже похоронаға тие түһэрэ сылдьыбытым дии. Миигин биирдэн ырбытта хайдар этим тардан барбата. Похоронан видео уста диэбит. Оннук табаар этэ. Билин билин маннык түһэрэрбин ылан көрдөххө детский садик оҕолортон ураты барын дьон. Оттон аны дьоннор хуруйаллар. Аны маннык аҕабытын, эһээбитин, эбээбитин үйэтитиэхпитин бааралабыт дииллэр. Ну маннык буолаалла, ону кэлэн устуоххутун сөп дьон кэлэн тыл этэрин ити этэллэр батта кестилин кестил диэн дии кестил этэллэр ону баһас тустаҕыттан дииллэр. Миэхэ холобура маннык ди ити семьяннан кэлэ түһэллэр кэлэн түһэллэр ону кырдьаҕастара эбэһээт бу миэхэ мэтириэппэр наада диил кэлэр. Мин бастаан хайдаар маннык ыт дьиккэн арытым. Эчэ Индия курдук. Онтон билигин өйдүүбүн. Киһи үйэтэ туохпа наһаа уһун буотах баһын биир кылгаспа. Ол иһин бэйэлэрин өйдөөн ол үчүгэй эрдэхтэрин оннук түһэн хааларын эмиэ өйдүүбүн. Ол иһин үчүгэй хааска үчүгэй хааскалаах бу бары буолбаттар эбит. Миэхэ били оҥорторо биэрэллэр. Урку хааскаларын биэрэллэр этэ урут. Билэр дьону мигин реставрациялаан биэрэр этим онно урку хаасканы буолан. Ону эрэйдээх баҕаны хаасканы. Ол иһин кэлин эбэһээт кырдьаҕастар ити түһэр буолан хааллар. Билигин үөрэ-көтө түһэрим. Это Хо-хо, оннук диэн били күлүү элек темата өйдөөммүн. Өйдөөммүн. Ата оннук. Аха. Миэхэ холоро хавайба олтараллар, онтон выписка роддома диэн буолар. Там биир сылынан иин выписка роддома, онтон ол оҕо төрөөбүт күнүн холтараллар, онтон кэлин олох улахан семейнай документальный киинэ холтараллар. Хэп, онтон ону устабын, онно дьон били интервью ылабын, кинилэр семьяларыттан хантан төрүттээҕин, иин туһунан кэпсииллэр, урукку хаартыскатын, эбээ эһээ ханна билсибитин, иин олорон үчүгэй баҕайытык ону били кэлин көлүөнэҕэ интервью эмиэ туох бэрэ пожелание этэллэр. Ону интэриэһинэй баа буолар. Онтон кэлин оннук устуутум иһэн ыраатта, балайда ону кэлин инник суруйаллар, о бу эбээбит эһээбитим аны үтээспин үчүгэй баай көрө сылдьабыт Биһи оннук дьон оло төрүүр этабыттан бу барар дылы этабын мин хоҕор баран түһэрбит эппин оказывается. Оҕо төрүүрүн түһэрбитим, онтон оскуоланы бүтэрэллэрин түһэрэбин, студеннаан бүтэрэллэрин түһэрэбин, свадьбаларын, бастаан таптаһалларын түһэрэбин, свадьбаларын түһэрэбин, онтон юбилейи түһэрэбин бу диэбит курдук, онтон ити даже похоронаады бу дьон киһи этабын баран түһэр курдук. А так миэхэ биирдэ иккитэ буолбута. Туох бюхоннарын ааһан бараннар бастыкылын свадьбалаабыттара. Оны кольца эмиэ бу бэһэлэхтэрин бастыкылын кэппиттэрэ. Аны мин бастаан дьиктиргиир этим. Били баҕар кэлин көрсүбүттэрин, көрсүбүт дьонно быһылаахын диэн эртим. Онтон ис иһэр киирдэххинэ олох урут толороллор, били урут буолааннык хаччыларын кыракый буолан, аҕыйах буолан иин хабай балаабатахтаар иин буол эбит. Оннук хаалларан дьоннор элбэхтэр. Оны кэлин уже бион сыл буолла энди курдук иин, аны баһаалыста кэлэҥҥин уһул индин ону кыҥырааччылар. Бидде ола кэлбитим, молодоженна кытыкаса, мигин ыҥырдахтар кэлэбин. Аны туох папата олорор, ийэтэ олорор, уонна кыыс олорор. Ону олороммут үчүбат кэсэттибит, мин кыыһы үчүбат консультациялаатым. Ото мин ханахпы үчүбат консультациялаатым. Киним оо, я хурунда деген тугара. Онтон була олороммун ыйытабын, ото обязательно бир кыыс оҕотох кэллэҕэ диэ. Онтон жених хаһан кэлэр диэтим, ону ханнык жених диэтэ. Оны бу дьонум байбалыылар диэтэ. Оны ол көрбүтүм, аха кырдьык бихоннарын ааспыт ыал эбит, уже достойный ыал байбат эбит. Ону оказывается, ону кэлин мен оннук диэн бэйэм кэлин көссүбүттэр быһалаах инде онтон ол интервьюлар бар ин уже уруккаттан бүткэ ол почти что хиэннэрэ хиэннэр кырдьык хүүрэ сылдьар уже. Оннук Баалар оннук баалар мин мин свадьбаларын түһэрбэтэҕим эрээр love story курдук стилдээн оннук элбэх баайын түһэрбитим холобура. Интириэһинэй баай менник. Аҕа хаастаахтар маннык таптаһан баччааҥы тапталларын дьэһдьэн түһэллэрэ көрөргө наһаа Уонна били эдэрдэргэ көрдөрөргө эмиэ үчүгэй туох Мотивация. Пример. Пример буолар мантан тыыннаах пример. Ол иһин миэхэ бэйэбэр даҕаны ити үлэлэрдээхпин кыдьаас дьоннору алтонтан таххаһыы олорбут дьоннору түһэрээни маннык. Ол эмиэ туох пропаганда бу ыал сыаннаһын иин көрдөрөр. А то статистика билин кыратык атын хоостук үлэлиир. ЗАГСаҕа тиийдэн ыйыттаххынан даҕаны арахсааһын наһаа элбэх. Ол кистэлэҥ буотахпа. Киһи хомойор ардыа. Мин холобура бэйэм молодоженнары миин арахсыбыттарын иһиттэхпинэ хайдаар хомойобуна. Эй диһанын. Ну, аҕыйахтар, естественно. Биһини аҕыйахтар. Биһи статистика оҥоробут. Бэйэбит анализтан көрөбүт. Постоянно кэтии дьабыт молодожоннорбутун. Инстаграмга Уонна үксүлэрин кытта маннык хин биир кэпсэтэҕин. Табаарыстыы курдук хаабан хаабаҕын. Ол иһин барабарын билэҕин көрөҕүн. Куоракка кыра буолбаар или Ханнар көспүт, атын дойдуга көспүт буолахтарына интэриэһинэй баай хайдах олохторо дальше хайдан иһэрин, хас оҕоломмуттарын, бидде буола миэхэ молодожонно кэллэр. А то уһуллаам дии. Эдэрдэр буолла дии. Онтон кэлин сторис таһаарар бу. Икки сыл, үс сыл буолан баран уже оҕолоохтор, эһэхэ оҕолоохтор, онно оҕолоро ол свадебный киинэни көрө сытар этэ. Наһаа интэриэһинэй этэ. Көрөн хадыр, оо, бу баар мин бу результатым, үлэм түмүгэ маннык буолар эбит диэн аат. Миэхэ эмиэ маннык үчүгэй ба түһэртээбит бу ыалларым ситиһиилээх дьон иин буолан үөскээн тахсалларыттан ким эрэ министр буолаар иинин, ким эрэ мэр буолаар Мэрбитин түһэрбитин бар регистрациятын. Оннук көрөргө ок бу мин түһэрбит киһи мин ханырга үчүгэй баай хайдара кинилэр олохторун этаптара кыттыһан хаалбыт кэриҥэ буоллаа дьону маннык кэтии көрө сылдьар курдук. Дьон хайдарыттан үөрэҕин эрэ буоллаа. Свои Свои. Чэ онно туох отто баарым били хаҥа хаҕалаан эрэр фотографтарга, видеографтарга диэн дии аны билигин техника өттүнэн совет. Техника диэ. Техника диэн туох буоллаа дии инструмент. Эн бэйэҥ буоллаҕа дии. Хайдах баары сыаналаах техниканы ылан бараҥҥын эн холобура эн дьарыктаныаххын баҕарар буоллаххынан аан бастаан боростуойтан саҕалааһын биир. Онтон көрөҥҥүн бу миэнэ эбит диэн, хаацка миэнэ, видео миэнэ эбит диэҥҥин дьэ сыаналаахха көһүөххүн сөп. Сорох дьоннор сыыһа гынан ааһаллар. Сыаналаах баайын ылан кэбиһэллэр уонна дьарыктанан бүтэн хаалар. Онтон онтуктарын батара сатыыллар. Батара сатаабыттара техника ынырык түргэнник ман эволюциялыыр. Хайдан-хайдан иһэр, ол аҕыйах ый иһигэр ол техникаҥ уже эргэрэн кимиэнэ аата суох буолаан. Ол эн Sony A7 ыһын билигин эргэ техника киирэр. Ынырык түргэнник техника хайдар. Успейдаабаккын даҕаны. Мин холобура бу былырыын хаҥа беззеркалка көстөөм дии. Зеркалкаттан. Сенсор игин мандык. Уй уй уй. Ол иһин бастаан бэҕит табааҥҥытын беребекилитариал боростой техниканан да үлэлээн. Простой техника. Телефоҥҥа да үлэлиэххэ сөп. Телефон, блин, возможно, күүстээх Фотографка холобура эн уот хайдах түһэрин, күлүк хайдах түһэрин үөрэтэн көрүөххүн наада буоллаҕа дии. Композицияны, экспозицияны. Композиция. Бардын. Онтон ол техниканы дьэ киирэҕин. Ол иһин техника мин санаабар просто инструмент быһаарбат улаханнык. Ол иһин улаханнык бу техника хаччы кутар сразу наадата суох. Ну, мобилиграфия школалар эмиэ мин базаны биэрэн үксүн. Онно били телефоҥҥа үөрэннэхтэринэн уже камера көһөллөрүн быдан чэпчэки диэммин. А так, самое главное, конечно, баҕа санаа баар буолуохтаах. Баҕарыахтаахыт. Самое главное, пиппик куда ответственный буолуохтаахыт. Оттон хаһан да кыбыстыман мастер-класска сылдьаргытын, потому что бу оны дьон кытта билсэн, холоро мин ЗАГСка ыртахпытынан кэлэллэр эбиитти ыйталлар эдэр ыччаттар иэн Онно кэлэн ыыталлар. Бу маннык камера маннык буолан хаалла, ону хайдах араарабын диэннэр. Ону көрдөрөн биэрэбит игин. Ону Автоматына сылдьар буолла дорох дьон. Настройкалар. Зумун улаатыннаран бараннар. Это конечно, утрирую, но в целом хаһан да кыбыстыман, кэлэҥҥит ыйыттын, билсин, Ытырбаппыт. Ытырбаппыт. Самое главное, то туох бу билсии көрсүү, онно то бэйэт уже били талааҥҥытын хайыннарын иһиэххэ буолла. Самое главное баҕаһына. Ону ханнык техниканы ылабыт диэн постоянно миэхэ хор ханнык техниканы ону түһүрэхтин маара эргэн да ылаҥҥыт бэрэбиэккэлээн көрүҥ диибин. Ону сатаммат сөбүлээбэтэххитинэн все бүттэ умнуохха сөп буолбаат. Миэхэ ол мобильный видеографика үөрэммит оҕолор үлэлии киирэллэр блин контент-мейкердэринэ хамнастары хамнастаахтар иһин контент-мейкер диэн хайданар да телефоҥҥа усталлар оны кинилэр камераны туох просто телефоҥҥа телефоҥҥа усталар монтажтылар онно телефон билигин үчүйдүк устар да особенно айфоннарда iPhone 13 Pro той качествотын көрөн бараммын но кинофига били уонча сыллаах камера свайбан устар камера көрөн бара но лучше бы телефонну устар Да билигин телефонун усталлар уотар майкин холор айфоннан хорох роликтерна телефонун устарды. Качественный ба ол туох көрө олороҥҥун видеотын көрө олорон араарбаккын бу телефоҥҥа бу Биһи мен реклама телефоҥҥа турадаахпыт. 4К хаҥа хайдыбытыгар техника инструмент өтүйэ бар бат ол курдук. Улин техника туох диэн ханааргаабаккаат просто баҕа ханаат бар буолна. Билин тем более техника рааха бар доступны. Ынырык элбэх. Мин саҕалыырбар наһаа оннук буотаҕата. МВ диэн диэн суох буолбаат. Манна ханна тыыллар этэй? Били Утаар кэлин наһаа мин мин туохтан ылбытым Дом торговли бастакы этээскэ Ипу Семенов бар диye. Ол киһиттэн баран ылбытым бастакы камерам. Соннук этэ. Уонна эргэ даҕаны камера бар доскаҕа даҕаны онно манна буларга чэпчэки бу. Телефон телефоҥҥа даҕаны бастаан маннык эчиллэн көрүөххэ. Да. Онтон да коммерческий үлэҕэ уже туох серьезная техника надо было коммерческий, онно уже качественно үлэлиир буолбаа техника, үчүгэй объектив игин. Ону бэҕин туоххун сайыннараргар боростой техниканан хайыаххын наада. Кинотеатргын устар буолха, конечно, уже. Улахан телефон. Рекламный баннер оҥорор буоллаххына уже улахан разрешение мегапикселлээх камера бар наада бар холур. А так Москваҕа оператордар техникалар хуохтар ди. А, бартан ол диэки аренда. Кэлэллэр кинилэр. Онно улахан ассистенты операторов диэн баалар. Олор хомуйан биэрэллэр. Сетап камераны хомуйан биэрэллэр, аренда барта. Оны кинилэр кэллэхтэринэн оператор да кэлэллэр. Ол кинилэр хомуй ол ассистенты хомуйан биэрбит камера усталлар, остолго улаллар онто хамараал. Просто камера тута сылдьарга невыгодно уһитинниктэр. Ол иһин туспа арендабыт тэрилтэлэр баалар буола. Техника хайда тура. Ол иһин кини ол оператор, самое главное оператор көрүүтэ буолла. Оны билиитэ. Кини ол камерата хуоҕан иһин диэн аҕайа төлүүллэр буолах. Кини нормально зарабатывает. Просто көрүүтэ иститэ. Биһиэхэ олоро табаарыспыт сити спортивный фотограф Андрей Голованов тема олимпиаданы түһэрэр. Кини холобура Кэнэн амбассадора буолбаа дии. Ол иһин Кэнэн техниканан маннык хааччыйар. Кини бэйэтэ техниката да биһи кини холоотохто биһи бай фотографтар курдук бэйэбит барыта объективтар маннык быытыын. Биһиэхэ манна аренда суох ол иһин барыта били бэйэн атылаһан дьаан постоянно. Кэлин бар буолуду оннук аренда. Ким уже оннук дьарыктанар ду техника арендатынан. Биһи куораппытыгар наһаа кыра. Маннык хаччы бизнес курдук көрөргө наһаа кыра. Аҕыйах туохтаахпыт. Ол биэс киһиэхэ эн арендалаан килиэп да хаччытын оҥорбот буоллаҕын. Аны техникаҥ наһаа сыаналаах холобура. Ол хаһан ол хаччытын төннөрүөххэ дуу атын техника таххаабыт. Эн ол техникаҥ уже наата суох буолан хаалар. Ол иһин инник туох мин санаабар бачча кыра куоракка наата суох диэн. Блин, ити били этэллэр де элбэҕи зарабатываете дииллэр. Ону барытын биһи камераҕа, оборудованиеҕа уктук уктук азарт улаалар. Хачын үлэлээбитиҥ барыта ол техникаҕа барар. Наһаа сыаналаах. Билигин өссө наһаа сыалан холобура. Бастаан биһи эмиэ ол команда бите барыта камера наадата, хас биирдии видеографка барыта камера, оборудование, ол иһин хаччыбытын барытын капитализация. Зарплатабыт хуота бастакы сылларга. Бартын капитализация онтон уже мунньанан бараммыт дьэ уже нормально уже зато били уверен үлэлиир буолан объект ханнык баара туохха били сыаллаах задачаны уже баһаара буолбут. Дьону туох диэн ыйытыахым Топ-3 фотографов, видеографов в Якутске. Хаҥалаан, а то уосанан хаҥалаан хаҥа билсиспит ол блин улахан уже убайдарын тыыппаккара бile хаҥа хаҕалааччылартан топ-3 тоҕо диэтэр манна хин биир маннык биһэйгэбитигэр сылдьар дьоннор хин биир интириэһиргээн киирэннэр көрүөхтэрэ маны онно холоро көрөн мааннар аа туохха иһин хайыыр эбит үлэлэрбин ыллар эбит көрөллөр эбит диэн астыналларын курдукча топ-3. Ой, наһаа ыарахан вопрос диин. Саҥа саҕалаан эрэр киһиэхэ фотографтар бу кэлин улаханнык суох буолааллар дии. Биир кэм бум таххыбыта, билигин ити биһиэ пространствоҕа холобура биһи пространстволар буолуохпут дии. Эдэрдэр бааллар. Но эмиэ саҥа хаалаан эрэр буолуохтара. Хайдах ону топ-3 дииргэ ыарахан маайа. Но үчүгэйди түһэрэллэр. Билигиҥҥи оҕолор наһаа үчүгэйди түһэрэллэр. Пусть бу көрө олорор киһи комментарийга бэйэтэ хоруйдун. Топ-3, топ-3 фотограф, топ-3 видеографов. Бэйэт хоруйун, оны биһи көрүөхпүт. Хөбүлээп плохо лайк туруорукпут. Эһи комментарийгытын. Потому что кырдьык имби биһи эйгэбит буолнук. Блин, үчүй фотограф, видеограф имбир бар буоллаҕын. Ото биһи биһи бэйэбит эйгэбит. Миэхэ видеограф ханна эрэ Инстаграмҥа дуу, либо Ютубка дуу көһүннэ даҕаны мин бэйэм хамаандабар ыҥыран киирэн барабын. Потому что хамаанданан үлэлиир иһин биир туохтаах буолар. Ну, таһымнаах, үчүгэй буолар. Оҕото сылдьыахтаар, ол же оборудование өттүнэн игин, возможность элбэх. Мин эппитим курдук, эдэрдэр наһаа талааннаах буолар билигин холобур көрүүлэрэ атыын игин. Ол иһин барабарын бу киһи маны түһэр фэшн, бу киһи реклама түһэр, бу киһи репортаж түһэр. Олору хайдах да ара тус туһуна туохтаахтар буолбаай маннык направлениелаахтар. Ол иһин олору хайыырга эмиэ ыарахан маай. Универсал фотографтар уже хүтэн эрэ биһиэхэ олоро. Кырдьаҕастарга киирсэр буоллаҕым мин уже. Ол иһин инник топ лучше бу көрөөччүлэр бэйэлэрэ табаллар эмиэ үчүгэй курдук эдэрдэри. Чатта онно бииривитин кыралаан түмүктүөххэ түмүктүөххэйиҥ. Онно чаттан туора баҕар өссө туора этэр ханаалаах буолуо ону. Ото хаама главное таптаан, таптатын, уонна тапталлаах буолун. Свадьбалаан иһин, Свадьбалаан. биһини ырыҥ иин. Ага. Ото биһинere буолбатах, ото свадьбалаан, уонна хаама главное О, именно свадьбалыыр фотографтары, буоллаххытына, видеографтары Да. Фотограф, видеограф, умнуман. Уонна бары көрөөччүлэргэ баҕарыам этэ таптыыр дьарыккытынан олоруҥ, үлэлээҥ, таптаһыҥ уонна бу канал сайда турарыгар Сайда турарыгар. Наһаа үчүгэй. Өссө подписчиктар Да. үөһэ таххан биэриэххин манна Подписывайтесь. туох дииллэр этэ буолар подписывайтесь ханан баар буолар манан Ставьте лайки, комментарии. Бу үчүгэй бай подкастка ыҥыраҥҥыт аха бу сэргэх баадык кэпсэттибит. Тематиката маннык үчүгэй ба бэйэм бэһээ олороммун эмиэ көрбү көрөммүн хайда сэҥээрдим. Бу канал сайда турарыгар диэн. Хахалы видеоподкаст бар болун. Оннук. Өссө даҕаны интэриэһинэй ыалдьыттар баар буолан ыҥыртыы турар. Эбэһээт эрэ бу творчество өттүгэр сыһыаннаах буолбакка, наука өттүнэн да баар буолуун да, тыа олоҕор сыһыаннаах да дьоннор баар буоллуннар. Оччоҕуна маннык бу канал кэҥии турар. Маннык кырдыы турарыгар. Оттон туора зрительлэргэ может подарок им уграбыт тутугара. Давай, токуйдухайың аха бастыгы болар деп каналым туған историятын үрдүнэн бастыгы туох болар. Күндү көрөөччүлэр, бу канал арыллыаҕыттан ыла хаҥа бастакы розыгрыш оонньонон Петроттан биир миэстэ босхо обучениеҕа биир проходка Урааҥхайттан сертификат. Ча күндү көрөөччүлэр, киирэн оонньооруҥ, активно кыттаарыҥ. Өссө сиһилии манна пост аллараатыгар хуруйаммын хаалларыаҕым. Петро Урааҥхай кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар ис сүрэхтэн махтал. Ыҥырбыккытыгар махтал. Ча кэлэн кэпсэ сахалыы видео подкастпытыгар бүгүн ыалдьыттаатылар Петро уонна Урааҥхай. Махтал күндү көрөөччүлэр көрбүккүтүгэр. Көрсүөххэ диэри.